Mae'r hynna'n ynysu yma, di roi amser i mi feddwl nôl dros y mywyd. Lot o'n eitha diflas di gwir. Dwi'n dyfaru beidio gwneud mwy, teithio mwy, mentro mwy. Dwi'n dyfaru beidio stocio fyny'r wya pas cyn y lockdown. Un ffordd i chi gadw yn gall yn y cyfnod yma ydy drwy ffonio hen ffrindiau. Haia, ti'n iawn, sy'n dŵr ti stalwm? Ia, iawn sti, hen gyfnod rhyfedd. Ydy, pa newydd? Wel, dim lot, dwi'n stuck yn tŷ 23 awr y dydd. Ia, a fi. Nes i weld ci yn cael dair Ian Park gyna. Gra! Dwi beth i gallu ffonio fo eto. Dwi'n trio gosod her newydd i mi fy hun bob dydd. Her cipiau please, Griff. Take un. Un. A chadw'r corff ar meddwl yn ystwyth. Wrth gwrs, ar gyfnod fel hyn, mae'n bwysig cofio yn gweithwyr allweddol ni. Nyrsys, dynion bins, ffermwyr, Wills a Kate. Nhw ydy'n arwyr tawel ni. Ond i'r gweddill ohono ni, sy'n eista adran yn pyjamas dewllyd, da ni'n dod i fewn i'r ail gategori. Gweithwyr anallweddol. Y math o bobl yn mynd ar cymdeithas gario ymlaen yn champion hebdyn nhw. Sy'n ddim yn gwneud i rywun dim ond wych amdano nhw hynna ydy. A dos am gwaith llai allweddol na bardd / sgriptiwr / be bynnag uffar dy hyn, yna gos. 1, 2, 2! Record newydd! Mae rhai pobl yn manteisio ar y cyfle yma i ddarllan. Stwff da. Dysgu iaith newydd. Please direct me to the railway station. Gwneud jigsaw. Ond yr eich sicrhau chi, dos gan y diawliad yma ddim 2 o blant dan dair. Oedd nhw'n rhagweld y bydd na baby boom mewn tua 9 mis. Ac eich bydd na, ond jystiwch fi. Byddwn nhw gyd yn blant cynta, achos dos am neb sydd efo plant yn barod mewn hwyliau siacio ar hyn o bryd. Un rhybydd o ddifri, peidiwch â gweld hwn fel cyfle i wneud bach o DIY. Peth ola ma'n sbyta ni angen ydy idiots fatha ni wedi lliwio'u brichau ffwrdd wrth drio godi shelf. Sydd wrth gwrs yn golygu, mod i methu defnyddio'r workbench mae ges i'n bresant dolyg yn dadlu ni. Beth ar ddol meddwl o'n i'n mynd i wneud fo hwn? O, crocodile! Ond mi oedd dad yn gwneud pwynt teg yn ei ffordd anghynnil i hyn. Does gen i ddim sgiliau matcho arferol fel newid plwg, defnyddio lli, diffusio bom. Mae rhaid i mi gofio, mae dad yn ei 70au. Os ti o'n mynd, pwy sy'n mynd i ddysgu sgiliau allweddol bywyd i'm hlant i? Fi? Helo, Dad? Ia, tra bod chdi dal ar dir y byw, sut ti'n gwneud y stwff? Ti'n gwybod y stwff sy'n gwneud chdi'n oedolyn, de? Esbonio'r holl stwff i mi, ni di? Helo? Yr archubiaeth mawr i ni yn y cyfnod tywyll hwn, wrth gwrs, ydy'r wef i dean. Mae ddigon o gachu hyfryd ar hwn i dynnu'n sylw ni oddi ar pa mor ddiwerth i'n bwyta ni go iawn hyd i'r farn. Dychmygwch dre goreisi hyn yn y flwyddyn 2001. O, mae'n ffrind i di danfon fideo doniol at ti. Gret. Mwnci'n pipi yn ei geg oedd hyn. Mwncis. Achos, hyd yn oed efo'r holl gyfyngiadau sy'n arno ni rwan, mae hyn dal yn sylweddol llai diflas na tyfu fyny yn y 90au. Dyma sy'n nes i dreulio bob un haf yn plentyndod. Yn yr ardd, yn taflu cerig bach at garag fwy. Dyna oedd y gem. Dim yn 4 sianel dyledu oedd ganddo ni. Wel, a Channel 5. Ond oedd y reception hwnna wastad yn uffernol am hyn llun. O'n i'n 22 cyn gweld par o dits heb static arnyn nhw. Felly, yn ystod y cyfnod rhyfedd a heriol hwn, byddwch yn ddiolchgar am y pethau sydd yn wirioneddol bwysig yn y bywydau ni. Na gyd, dim chdi. Broadband a wifi dibynadwy. Byddwch ddiogel. O, iesu mawr!